Падрыхтоўка да рэканструкцыі набярэжнай ракі Мухавец пачалася яшчэ ў 2014 годзе. Тады на гэта выдаткоўвалі 140 мільярдаў недэнамінаваных рублёў. На цяперашні момант ужо пабудаваны бетонны парапет на ўчастку ракі ад бульвара Касманаўтаў да былога порта. Працэс даволі працаёмкі. Отсыпается определенный уровень земли, чтобы вытеснить воду. Забиваются сваи. Там у нас сваи, если я не ошибаюсь, 8-метровые забиты. Вот. А далее все просто. Берется, оголяется свая, делается на ней ростверк, ставится эта стенка, и потом выбирается уровень грунта уже экскаватором до нужной глубины. Побач з былым рачным портам плануецца пабудаваць новы ЗАГС. Што будзе на тэрыторыі самога порта, пытанне пакуль адкрытае. Гарадскія ўлады гатовыя выслухаць прапановы ад гараджан. Затое тэрыторыя, якую паспелі добраўпарадкаваць, актыўна асвойваецца. Батуты, пракат электраскутараў, горкі, актыўнасці на любы густ. Абноўленая набярэжная паступова становіцца адным з папулярных месцаў адпачынку гараджан. Сделали лавочки новые, удобные очень. И так вот все продумано, можно на тенечек сесть, а можно на солнышко, кому как нравится. Ну, молодцы, молодцы, потому что все как бы обустраивают, даже озеленение, посадка деревьев новых каких-то. То есть, в принципе, все очень здорово. Уже стало возможно гулять, фонари появились. Можно утром, в обед, вечером, когда есть свободное время, погулять, с детьми побегать. Так что очень все нравится. Архітэктары не ўтойваюць сваіх планаў за кошт набярэжнай разгрузіць пешаходную вуліцу Савецкую і зрабіць адпачынак брастаўчан больш разнастайным. У нас огромный резерв – это природные территории, а Муховец с его акваторией – это жемчужина Бреста, и поэтому мы здесь открываем как бы совершенно еще другой новый вид, значит, с наших брестских террас на воду. То, что уже забыто, когда-то был более распространенный прокат лодок, да, и, значит, там катамаранов. Мы сегодня опять возвращаемся к этому. Не забываюць праекціроўшчыкі пра веласіпедыстаў. Двухколавы транспарт становіцца ўсё больш папулярным, таму веламаршруты будуць пракладзеныя паралельна пешаходным, а сама набярэжная павінная дайсці да Брэсцкай крэпасці. Сама набережная представляет собой часть замкнутого зеленого кольца, которое пройдет, значит, вдоль реки Муховец по самой набережной, крепость, городской сад, выйдет к парку 1 мая, значит, улица Мицкевича, бульвар Космонавтов, бульвар Шевченко. Таким образом мы получим законченное малое кольцо, зеленое кольцо центральной части Бреста. Аднак маштабныя планы патрабуюць часу і сродкаў, і будаўніцтва набярэжнай — справа не аднаго года. Але чакаецца, што ў свята тысячагоддзя Брэста жыхары і госці горада змогуць камфортна шпацыраваць ад бульвара Касманаўтаў да Брэсцкай ТЭЦ. Валянцін Бойка, Сяргей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».